Ia, horas ma hubanta haganupan. Bapa inang, sonaha kabar nasiam bani panorang on? Sai andohar ma sehat jorgit angkulanta tene. Ia, paima ijalo hita hata ni Naibata bani panorang on, dear ase marondos hita, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami na i surga, tarima kasih Tuhan, bani pasu-pasumu na banggal tumang, bani holongmu hubannami, mambaen boi tongon hanami Bapa menikmati berkat-berkat Tuhan yang luar biasa bagi kami. Bapa, sihol uhur nami, na laho manjalo hatamu na mapansing in. Marpasu-pasu Ham Bapa, Tonduymu Tonduy Na Pansing ma tongon na sorap ibagas uhur pakon pingkiran nami. Ase hatamu na sihol ijalo hanami, boi tongon Bapa iarusi hanami, janah idalankon hanami bani pargoluhan nami siganup ari. Ibagas Kristus Jesus, hanami martonggo hu Bamu. Amen. Bapa inang hita haganupan, hata ni Naibata na ondos banta bani panorang on, ai ma humbani Markus bindu 3 ayat 35. Sonon ma hata ni Naibata. Sindohor ni Tuhan Jesus. Ai na mangkorjahon harosuh ni Naibata, ai do saninangku, ai do botouhu, ai do inangku. Bani bahasa Indonesia ihatahon, barang siapa melakukan kehendak Allah, dialah saudaraku laki-laki, dialah saudaraku perempuan, dialah ibuku. Ya, Bapa inang hita haganupan. Bani teks ni ambilanta na domma ibasa nongkan ai, anggo humbani bahasa Simalungun pakon bahasa Indonesia sama-sama urah do tene iarusi hita. Ai ma pasal na marsanina, sindohor atap pe sanak saudara. Bapa inang hita haganupan, berbicara pasal na marsanina, marboto, sanak saudara atap pe sindohor. Tontu hita sebagai makhluk sosial, sobuton do hita sebagai na marsanina, kan ai do. Halani aha? Kita sama-sama makhluk ciptaan Tuhan. Nah, Bapa inang hita haganupan. I tongah-tongah ni keluarganta, tontu hita pe adong bei do botouta, saninanta, keluarganta. Anggo domma isobut na marsanina, na marboto, atap pe keluarga, tontu bani pargoluhanta siganup ari maningon adong do hape hasadaon, kan ai do. Saling marsiurupan, saling marsidukungan, tarlobih ibagas na mandompakkon ari-ari ni goluhta. Bapa inang hita haganupan, tontu ongga bei do hita pajumpah janah marsahapi pakon sasahalak jolma na memang belum kita kenal. Tontu ketika lape itanda hita siapa dia sebenarnya, buei tumang na gabe sungkun-sungkunta hubani, kan ai do. Ise ma goranmu, nini hita. Margani marga aha? Ija hutani? Piga sidea marsanina? Adong pe barang lang orang tuani atap pe na matorasni? Bahkan aha agamani? Nah, hunjai taridah bahwasani begitu banyak pertanyaan yang memang ingin kita tanyakan hubani hasomanta ai. Dengan tujuan kita ingin lebih mengenal siapa dia sebenarnya. Kan ai do. Marhitei na ipatandahon dirini hubanta, sonai homa hita hubani, boi do ai sebagai dalan untuk mempererat parsaninaonta hubani. Bapa inang hita haganupan. Lantas jika dihubungkan dengan firman Tuhan bani panorang on, pasal na marsanina atap pe sindohor ni Tuhan Jesus Kristus. Bapa inang hita haganupan, anggo isobut na marsanina, tontu adong do ikatan darah, kan ai do. Tapi anggo berbicara pasal ikatan darah, kita tidak punya ikatan darah dengan Yesus Kristus, dengan Allah. Tapi mengapa? Mase ma kira-kira ra Naibata, ra Yesus Kristus menjadikan kita sebagai keluarga Kristus, menjadi sanak saudara Yesus Kristus? Haganupan ai bapa inang, pitah halani holong ni Tuhan Naibata na banggal in hubanta, sekalipun kita makhluk yang berdosa. Bapa inang hita haganupan, songon na isobut nongkan ai, Tuhan Allah, Tuhan Yesus Kristus sudah mau bersedia menjadikan kita sebagai keluarga Allah. Jika Allah adalah Bapa kita, maka kita sudah pasti bersaudara dengan Yesus. Karena apa? Karena Yesus adalah Anak Allah yang sesungguhnya. Bapa inang hita haganupan, nongkan ai domma ihatahon bahwasanya Allah mau, Kristus mau menerima kita sebagai saudaranya, sebagai keluarganya. Lantas, sikap apa yang bisa kita lakukan untuk membalas, untuk merespon kasih Tuhan yang begitu besar kepada kita? Bapa inang hita haganupan, na manontuhon ai ma sibarja do holong pakon haporsayaonta hubani Tuhan Naibata. Janah hal na utama bapa inang hita haganupan, sedo na laho mansuhuni hisap-hisap ni pardagingon, haduniaon, karena itu bersifat sementara. Tapi yang Tuhan inginkan, bagaimana kita membina, menumbuh kembangkan iman haporsayaonta hubani Tuhan, ase lambin toguh haporsayaonta hubani Tuhan Naibata. Itu yang Tuhan inginkan. Tuhan tidak menginginkan banyak hal kepada kita. Tuhan hanya menginginkan bagaimana kita mampu melakukan hal-hal yang Tuhan kehendaki di dalam kehidupan kita. Bapa inang hita haganupan, sehingga songon na ihatahon bani teks ni ambilanta on hata ni Tuhan na mangkatahon, na mangkorjahon harosuh ni Naibata, ai do saninangku, ai do botouhu, ai do inangku, ai ma hata ni Tuhan hubanta bani panorang on. Jadi jelas bapa inang hita haganupan, Tuhan tidak menginginkan banyak hal kepada kita. Tuhan hanya menginginkan kita melakukan hal-hal yang baik, hal-hal yang dikehendaki Tuhan bani pargoluhanta siganup ari. Sehingga bapa inang hita haganupan, hal-hal yang memang nyata bisa kita lakukan ai ma marhitei na mampu hita mangkaholongi hasomanta jolma. Karena apa? Mase ihatahon Tuhan Naibata maningon mampu hita mangkaholongi hasomanta jolma? Itu adalah bukti nyata yang bisa kita lakukan. Sonaha carani mangkorjahon harosuh ni Tuhan? Mase hita ituntut untuk mangkaholongi hasomanta jolma? Karena sudah terlebih dahulu Naibata, Tuhan Yesus Kristus, mangkaholongi hita sekalipun kita penuh dengan dosa. Kasih Tuhan itu ada dan nyata i tongah-tongah ni pargoluhanta. Bapa inang hita haganupan, sahali nari hatahon, Tuhan sudah lebih dahulu mengasihi kita. Sebelum kita lahir ke dunia ini, Tuhan sudah begitu mengasihi kita. Halani ai, bapa inang hita haganupan, bani haganupan pasu-pasu na domma ijalon hita humbani Tuhan Naibata ronsi bani panorang on, Tuhan hanya menginginkan bagaimana kesiapan kita manjalohon Tuhan Naibata marianan ibagas hadirionta, sehingga muncul hal-hal yang baik, yang positif humbani kepribadianta, humbani parlahouta, pikiranta, pangabakta, pangidahta. Itu yang Tuhan inginkan dari kita. Sehingga memang jelas ma songon ambilan na domma ondos hubanta bani panorang on, na mangkorjahon harosuh ni Naibata, itulah yang pantas disebut sebagai saudara-saudari ni Kristus. Sahali nari Bapa Inang hita haganupan. Halani ai, halani domma nongkan ai iparsahapkon Tuhan Naibata hita marhitei hatani humbani Markus 3 ayat 35 on. Oleh karena itu, mari, etah Bapa Inang, pataridahkon hita ma bahasa hita on marsanina, janah termasuk do hita on keluarga Allah, marhitei hauhuronta, pikiranta, pangabakta, ronsi haganupan na luar humbani hadirionta on i tongah-tongah ni pargoluhanta. Sai marpasu-pasu ma Tuhan Naibata bani haganupan horja pakon parlahouta siganup ari. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih hatahon hanami hu Bamu, Ham Tuhan Naibata Bapa nami na i surga. Bapa, hataMu na domma ijalo hanami, marpasu-pasu Ham Tuhan. Ase Tuhan, lambin iahapkon hanami hinabagal ni pasu-pasuMu. Tongon Tuhan, bani hataMu na domma ijaloon hanami, lang bahat na ihasiholhon Ham humbannami. Tapi Tuhan hanya menginginkan bagaimana kami siap untuk melakukan hal-hal yang baik seperti yang Tuhan kehendaki i tongah-tongah ni pargoluhannami. Holong ateMu Tuhan mangidah hanami, totap ajari Ham hanami, pardimata Ham hanami Tuhan, ase bani pardalanan ni goluhnami on, totap tongon hanami mangkorjahon harosuhMu, ase tongon ma hanami Bapa isobut botou saninaMu, keluargaMu. Holong ateMu Tuhan Yesus. Ampuni Ham hanami Bapa, bani hahurangannami, bani dosa-dosanami, ase talup ma tongon hanami isobut gabe anak-anakMu, janah talup hanami radean ni pasu-pasuMu. Ibagas goran ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus, hanami martonggo hu Bamu. Amen. Horas ma hubanta haganupan. Syalom.